Imaynalla kashankichis? Kusisqa kashani qankunata rikuspa iglesiapi, qankunapis. Chayrayku ñuqa kusisqa kashani. Kunan ñawirisunchis palabrata. Hechos libropi qhawarisun. Chunka t'aqapi uj ch'isiyayninmantapacha. Cesareapi uj runa karqa Cornelio sutiyoj, italiano nisqa batallonpi capitán. Cornelioqa Diosta manchachikoj, cheqanta ruwaj runa karqa. Wasinpitaj tukuy familianwan khuska Diosta yupaychaj. Payqa tukuy imapi yanapaj wajcha runasta, Diosmantataj mañakuspallapuni kaj. Uj kuti chaupi p'unchay pasayta mosqoypi jina sut'ita rikorqa Diospa angelninta maypichus kasharqa chayman yaykumojta. Chay angelqa nerqa: Cornelio, nispa. Corneliotaj angelta qhawarispa manchachikuywan nerqa: Imatataj munashanki, wiraqochíy? nispa. Angeltaj kuticherqa: Mañakusqayki, wajchasta yanapasqayki ima Diospa ñawpaqenman chayanku qanmanta yuyarikunanpaj. Kunanqa Jopeman wakin runasta kachay wajyamunankupaj Pedro nisqa Simonta. Payqa kashan suela ruwaj Simonpa wasinpi qocha qayllapi. Chay parlapayaj ángel ripojtinkama Cornelioqa wajyarqa iskay kamachisqasninta, uj sumaj yanapajnin Diosta yupaychaj soldadotawan. Paykunaman tukuy imata willaspa Jope llajtaman kacharqa. Q'ayantenqa chay k'achas ñanta rishaspa Jopeman qayllashajtinkuña, Pedro chaupi p'unchaynejta wasi pata pampalla karqa chayman wicharerqa Diosmanta mañakoj. Yarqhachikuspataj mikhuyta munarqa. Mikhunata wayk'unankukama mosqoypi jina rikorqa cielo kicharisqata, chantá rikullarqataj uj t'impi jina llijllaman rijch'akoj tawantin kantusninmanta watasqa pampaman uraykamushajta. Chay t'impipitaj karqa kay pachapi kaj tukuy laya animales, tawa chakisniyoj kataris, p'isqos ima. Uj parlamojta uyarerqa: Sayariy Pedro, wañuchispa mikhuy, nispa nejta. Pedrotaj kuticherqa: Manapuni, Señor, ni jayk'aj mikhorqanichu imachus mana allin kajta, nitaj ni ch'ichipaj qhawasqa kajtapis, nispa. Parlamojtajrí watejmanta nimorqa: Imatachus Dios llimphuchasqanta ama ch'ichi niychu, nispa. Chay karqa kinsa kutikama, chaymantataj t'impeqa janaj pachaman oqharisqa karqa. Kaykama ñawirisunchis. Imayna kashankichis? Kay fe kawsayta apaspa qayllalla kashankichis Diosman. Cheqatapuni ñuqanchis ujina kanchis Diosmanqa. Diosqa jatun atiyniyoj, ñuqanchisqa runalla kanchis. Tukuy imapi ujina kanchis Diosmanqa. Ñuqa sapa kuti palabra ñawirejta manchayta t'ukurini. Muspharini tukuy imata qhawaspa runasqa askha juchayoj kanku. Jinata saqenkuman. Dioschus saqerpawasunman karqa, imata kanman karqa ñuqanchismantari? Jinapis Diospaj munaynenqa qonawanchispaj tukuy imata payqa ruwan, chayta qhaway atinchis. Cheqatapuni Señorpaj palabranqa churawanchis, ñuqanchis chayrayku ñawirinchis palabrata, chayrayku comunión kapuwanchis. Jinamanta Dios kaspa a veces mana yachanchischu. Pero askha hermanos kaypi kajkunaqa Diosta rejsinkichis y sumajmantapuni kaypi kasan. Dios qankunawan ujlla kankichis. Tantakuspa qankunaj sonqoykichis Diospaj sonqonta rejsin. Espíritu Santo qhawachikunanqa qankunawan khuska kasan y uj sonqo mana kapusorqachischu chayqa kunan kapusunkichis, jina k'acha kawsayta kawsashankichis. Kay pachapi nisunkichis jesuitas kasqaykichista, chayrayku qankuna kusisqa kashankichis. Manachu gustasunkichis jesuita ninan qankunamanta? Ah, jesuitaqa Señormanta parlanku, chayrayku pikunachus Jesusmanta parlajkunataqa jesuita ninku. Jesuswan khuska kawsakunchis, manchay k'acha kawsaypi kanchis. Qallariymantapacha kayta yachasunman karqa chayqa, ñuqanchis nacekunchis, wiñakunchis familiapi, chantapis tiyaj kanchis runaswan mana paykuna Jesuspi creeshukanku, mana ñuqanchispis yacharqanchischu Dios Jesusmantaqa. Jinapis Dios kay fe kawsayman yaykuchiwanchis, Señorpi creenanchispaj, uyarinchis, palabrata ñawirinchis, jinamanta uj jinataj kawsaynin kay palabra nejta, predicanejta, sonqoykichispi chayqa qhepakun. Chayrayku tiyan uj kawsay cristianismo sutiyoj. Mana tukuychu jamunku uyarisqankurayku, mana chayqa imatá ruwanku iglesia nisqa nejpi, a iglesiaman rispa participanku cultopi uj kutita, iskay kutita, chanta kuman imatachus pastor par Bibliata kicharin, parlashan, y chanta ñuqanchis palabrata uyarinchis Bibliamanta. Palabrata uyarispa manchay gracias qonchis Dios ñuqanchis ukhupi riqsichiwanchis Diospaj sonqonta. Diospaj sonqon qankunaj sonqoykichiswan astawan astawan qayllaykun. Qankuna Dios Diospaj sonqonman qayllaykunkichis chayqa, mana ñuqanchis atinchischu Diosta ñawinchiswan qhawariyta, jinapis palabrata ñawirispa, Señorpaj palabranta leerispa, mana kayqa uj nisqallachu kasan, mana chayqa Diospaj palabran kaypi kasan. Sapa uj kay palabrasta ñuqanchis creey atinchis. Kay palabrapi imatataj nin? Ñuqa ñawirisaj Hechos librota. Cesareapi uj runa karqa Cornelio sutiyoj italiano nisqa, batallonpi capitán. Cornelioqa Diosta manchachikoj, cheqata ruwaj runa karqa, wasinpitaj tukuy familiawan khuska Diosta yupaychaj. Payqa tukuy imapi yanapaj wajcha runasta, Diosmantataj mañakusqallapuni kaj. Uj kuti chawpi p'unchay pasayta mosqoypina sut'ita rikorqa Diospaj angelninta maypichus kasharqa chayman yaykumojta. Chay angelqa nerqa: Cornelio, nispa. Corneliotaj angelta qhawarispa manchachikuywan nerqa: Imatataj munashanki, wiraqochiy? nispa. Angeltaj kuticherqa: Mañakusqasniyki, wajchasta yanapasqasniyki ima Diospaj ñawpaqenman chayanku qanmanta yuyarikunanpaj. Kunanqa Jopeman wakin runasta kachay wajyamunankupaj Pedro nisqa Simonta, payqa kashan suela ruwaj Simonpaj wasinpi qocha qayllapi. Chay parlapayaj ángel ripojtinkama Cornelioqa wajyarqa iskay kamachisninta uj sumaj yanapaynin Diosta yupaychaj soldadowan, paykunaman tukuy imata willaspa Jope llajtaman kacharqa. Paykuna creej kanku Señorpi, pero mana rejserqankuchu Diosta, mana yacharqachu pichus Pedro kasqanta ima. Pero uj p'unchay nin Corneliota: Cornelio, jisq'on phani karqa. Kunanqa Jopeman wakin runasta kachay wajyamunankupaj Pedro nisqa Simontaj, payqa kashan suela ruwaj Simonpaj wasinpi qocha qayllapi. Payqa mana allinta yachanchu, payqa wajyan Pedrota. Uyariy Diospaj palabranta. Dios jinata payman parlashan. Ñuqanchis palabrata qhawarinchis chayqa chunka t'aqapi uj chijllayninpi nin: Cesareapi uj runa karqa Cornelio sutiyoj, italiano nisqa batallonpi capitán. Niyta munan uj jina kasqanta Romamanta. Payqa uj jinataj judíos runaman karqa. Chay centurionqa jatun atiyniyoj runa kashan. Jisq'on phani horasta Cornelio nin. Payqa manchachikuspa angelta kuticherqa, Imataj Señor? nispa. Kunanqa Jopeman wakin runasta kachay wajyakunanpaj Pedro nisqa Simonta parla. Payqa kashan suela ruwaj Simonpaj wasinpi qocha qayllapi. Chay parlapayaj angelqa ripojtinkama Corneliota wajyarqa iskay kamachisninta uj sumaj yanapajnin Diosta yupaychaj soldadotawan. Kay Cornelioj musphayninpi rikhurin, Cornelio Jopeman rinki chayqa, chaypi uj runa Pedro sutiyoj kashan, payta wajyay palabrata uyarinanpaj. Runa masis, Pedroqa judío, payqa creen Diospi. Pero chay runa Cornelio sutiyoj, payqa kashan uj centurión. Payqa Cesareapi kasarqa. Chanta Cornelio creen Señorpi, jinamanta cenonta kichan. Diostajrí Chunka t'aqa uj ch'islayninpi nin, Cesareapi uj runa karqa Cornelio sutiyoj, italiano nisqa batallonpi capitán. Italia nin, mana Romachu. Ah, chaypi Romapi gobernaspa jin, jin chay centurionqa jatun cargowan kasarqa. Payqa mosqoypi jina qhawasqa jisq'on phanita uj ángel yaykusqanta, angeltaj payta Cornelio nerqa. Cornelio, imaynamanta Cornelio yachanman karqa? Pedroqa judío karqa, nichá rejsinmanchu karqa, pero jinapis ángel payta nin. Kunanqa Jopeman wakin runasta kachay wajyamunankupaj Pedro nisqa Simonta. Payqa Pedro nin wasiman apamunankupaj. Payqa Diospa palabranta uyarinanpaj, kay fe kawsayta rejsinanpaj, chantapis Jesuspi creenapaj chayta niyta munan. Entiendenkichischu? Kunanqa ñoqanchis kay palabrata ñawirinchis. Cornelioqa mana payqa iglesiaman congregajchu. Payqa wajcha runa, wajchakoj runasmanta, payqa centurión karqa italiano compañiamanta. Chay centurionqa uj líder karqa, payqa soldado cargoyoj karqa, ujqa Diospi creejtin, mana kanchu ni imaymanamanta Diosta rejsinaqa. A Dios Corneliota wajyan, Dios, payqa Diospaj rimayninta uyarerqa, imataj Señor nispa. Imarayku payqa Diospaj siminta uyarerqa, pay yacharqa Diospaj simin kasqanta. Qanqa kachay kunanqa Jopeman wakin runasta kachay wajyamunankupaj Pedro nisqa Simonta. Corneliotaj angelta qhawarispa manchachikuywan nerqa, Imatataj munashanki wiraqochiy? nispa. Angeltaj kuticherqa, Mañakusqasniyki, wajchasta yanapasqasniyki ima Diosta Diospa ñawpaqenman chayanku qanmanta yuyarikunanpaj. Kunanqa Jopeman wakin runasta kachay wajyamunankupaj Pedro nisqa Simonta. Payqa kashan suela ruwaj Simonpaj wasinpi. Cornelioqa runasta kachan Pedrota apanankupaj wasiman kay evangeliota uyarinanpaj. Payqa salvacionta taripasqa, imaynamantachus salvacionta taripan chayta parlasawanchis. Kay rikhurisan Hechos chunka t'aqapi uj chijllayninpi. Cheqapuni kayqa mana jasachu, entiendenkichis allinta, pero ñuqa munayman willayta imatachus. Kunan paqarin iglesiaman jamunkichis cheqapuni chari? Imaraykutaq iglesiaman jamunkichisri? Palabrata uyariy. Qankuna kankichis runas Jesuspi creejkuna. Chayrayku qankunaqa yachaqankichis Jesusmanta wisaykichismanta pachachu mana jinachu kashan. Mana chayqa imaynamanta qankuna yacharqankichis iglesiakama chamunaykichispaqri? Ah, tukuypata tiyan tukuy imaymana imaynamanta wakenqa masisninnejta Runa masinejta, tiyunnejta, jaku nispa nerqanku, mana munarqankuchu jamuyta, pero jinamanta chayamunku. Uyarinku uj kutita, iskay kutita, qallariyninpi aburrisqa karqa, mosqhoylla kaj puñuykachasharqanku, manchayta sufrej kanku uj phanita aguantanankupaj. Mana jayk'aj kutisajchu, chay sonqo kaspa jinanman. Palabra tukukojtinrí, ashkha pachiqoyki kayrayku, jinata ninku, mana ñuqanchik kay fe kawsayta riqsinchikchu allinta, chayrayku runa masis Diosqa Pedrota, Corneliota feynin kananpaj. Payqa centurión compañía italianamanta karqa, pay centurión kajtin kanmanchá pachaj empleadosnin. Jinapis nin Pedromanta mañakunankupaj, imayna kay kanmanrí? Pitachu pichus runata kachaj mayman kacharqa? Imaynatachus kaypi nisan? Pay nin Kunanqa Jopeman wakin runasta kachay wajyamunankupaj Pedro nisqa Simonta, payqa kashan suela ruwaj Simonpaj wasinpi qocha qayllapi. Pedrotajrí wasipi kashan. Uj p'unchaynin a ver qhatiy, chayman uj runa jamun, kaypi uj runa Pedro sutiyoj, ari ñuqa kani, imaynamanta qan jamunkiri? Jinata willasharqa, ñuqaqa Jopepi kashani, chantapis niwan apamuy qan, imaraykutaj revelacionta jap'inkiri Espíritu Santojta? Chayrayku Pedroqa Cornelioj wasinman jamun, cheqapuni chayri? Cornelioqa judiochu gentilchu? Payqa gentil. Riqsinchu Diosmanta manachu? Mana riqsinchu. Pedrotaj Diospaj munayninman jina Jopeman rerqa, chanta chaypi Corneliowan tinkun, cheqapuni chayri? Chaypi tinkun, chantataj predican evangeliota. Chay ratopi guiata Espíritu Santomanta jap'inku. Kunan paqarinpi, kunan kutiypeqa Jesuspi creespa maykuna manchay kusisqa kashanku. Akayta masiman willanay tiyan mamayman, jaqayman, payman, allin kanman pay uyarinanqa. Chayta uyarispa qallariyninmantapacha mana kanchu pipis Jesuspi creejqa. Mamapaj wijsanmantapacha. Qankunajtanichu kan escuela mana Jesusmanta yachachisunaykichispaj? Jinapis imaynatataj yacharqanku paykuna Jesusmantari? Uj masiy tiyan, chayta riqsiqarqani, kay masiytaj mana munarqachu ni predicanaytapis. Espíritu Santo predicachiwan kay amiguyta, kay amiguyta jina salvacionta taripan. Chanta Espíritu Santo llank'an chay sonqopi y nin qan riy Pedromanta, Pedropaj mañakuy. Amén. Corneliojta sonqonpi karqachu Jesuspi creenanpaj? Mana karqachu chayqa sonqonpi. Chay ratopitaj Espíritu Santo Dios qhawachikun Cornelionejta, Corneliota nin Pedropaj mañapuy nispa. Pedrotajrí paykuna gentiles kanku, nitaj judiochu kanku, imaraykutaj ñuqata niwan chayman rinaypaj nispa. Jinapis payqa rin. Pedro rin, Corneliomanta parlaspa rin. Imapaj wajyawankiri? Imarayku wajyawanki? Chayrayku Cornelioqa sut'imanta payta sut'inchasharqa. Ima horasqa phani isq'on phanipi Espíritu Santotaj nisqa mañananpaj Simón Pedronejpaj qallariyninpi. Pikunachus Jesuspi creejkunaqa, paykunaqa discipuloslla karqanku y chantapis pisi karqanku. Kunan p'unchaypeqa pikunachus Jesuspi creejqa kay pachapi askhas kanku, askhas rejsinku Jesusta. Ari, ashkhas tiyan. Jinapis Diosqa ñuqanchista Jesusmanta yachachinanchispaj ruwan Cornelio Pedrowan tinkunanpaj. Chaytaqa sut'imanta Jesusman parlan kay fe kawsaymanta. Chayrayku Señorpa ñawpaqenpi graciasta qonchis. Askha tiempotaña ñoqaqa seminariota ruwani. Pikunachus ministro kayta munajkunaqa mana tukuychu ministro kay atinku. Hamuychis escuelaykuman. Hamuspa yachachispa askha imasta Bibliamanta, yachachispa sonqomanta, imaynatachus kay fe kawsayta apanapaj, imaynatachus qayllaykunapaj, imaynatachus palabratapis ñawirinata. Mana chaypichu tukukun, mana chayqa pipis kachun, mana pipis kachun infiernoman rinanpaj jinalla kashan. Jinapis Jesuspi creespa, juchamanta t'aqakuspa, paykuna cuentawaykuymanta salvacionta jap'isqankuta. Chayta willarispa, imayna imata ñuqa paykunaman yachachiniri? Qampis riy, predicay waj runasman, janaj pachaman riy atinankupaj Jesuspi creespa, uyariwaychis. Chay runa Cornelio sutiyojqa, payqa wajkunata wajyaspa kanmanchu karqa wajkunaman rinankupaj Jesuspi creenankupaj, qallariyninpi paykunata ni fe kawsayninku karqachu, pero Jesusmanta uyarispa, Jesusmanta parlajta uyarispa paykuna cuenta qokorqanku Jesusqa wañun juchasniyrayku. Jesuspi crees chayqa ñuqa atini salvacionta taripayta, cheqapuni chari? Ñuqachu salvacionta taripasaj chayqa Diospaj churin kasaj. Chayrayku ñuqaqa wiñaypaj wiñaypaj kawsakusaj Señorwan khuska. Chaypi ñuqanchis t'ukurinchis chayqa manchay manchay kusisqa kashanchis. Ñuqanchispis juch'uymantapacha predicayta qallarini. Niraj pastor kasaspa ñuqa predicaj kani, chanta seminarioman ripuni. Ñuqaqa maqt'a karqani, maqt'allaraj karqani seminarioman risqay. Seminariopiqa karqa yachaqajkuna kinsa chunka, chunka phisqayuq watayuq jina. Ñuqaqa chunka watayuq sino kasharqani, ñuqaqa palabrasta yachaqaj kani. Y jinamanta manchay jatunmanta kay Biblia mana entiendey atejchu kani, ñuqaqa chayta jasa entiendey atej kani, palabra ñawirispa entiendej kani palabrata. Ñuqa palabrata ñawirispa imapi chay allinqa karqa ñuqapaj? Palabrata entiendespa astawan ñuqaqa munarqani Diospa sonqonta rejsiyta. Astawan Diospa sonqonman qayllaykojtiy sonqoypeqa imata entienderqani? Munarqani astawan Señorman qayllaykuyta. Astawan Señorman qayllaykojtiy pastorpi tukuni. Imaynamantachus juchasniy pampachasqa kanmanta, imaynamanta Señorpi creenayman, imaynamanta kay fe kawsayta apayta chayta yachachej yachachiy qallarerqani. Kacharqani discipulosta sayarichispa tukuy suyuman kachani kay pachapi. Chawpipitaj Señor Jesús pipis ñuqawan tinkuspa runasqa wakin kuti paykunaqa mikhuchiway atinku ñuqawan tinkuspa, pero ñuqa chay runaswan Jesuspi creejkunawan tinkuspa ñuqanchis Señor Jesuspi creenchis kanpis mana allinta kayta yachasun chayqa. Askha kutita ñuqa mana chay kusiyta Señorman atinichu quyta. Ñuqa palabra ñawiriqtiy Jesusqa kay pachapi nacekun, mana chayllachu rikhurin, mana chayqa sunqumanta kawsaynin kashan. Sunquyqa Señorman qayllaykun chayqa manchay k'acha kanman. Ñuqa Señorman qayllaykujtiy chiqatapuni uj sunqulla kapuwayku Señorwan, mana tukuy imapichu, pero pisimanta pisi. Ñuqa kay evangeliomanta willariqtiy, chay joven salvacionta taripanqa chayqa jasa kanqa, manchay kusisqa kanqa. Chay sipasta mana facilchu kashan ñuqapaq parlanayqa, ñuqa predicayta munani payman evangeliota, imaynata parlaymanri, imaynata ruwayman mana gustaqtin, imayna kasanki? Ñuqa congregani iglesiaman, ari allin kasan. Jinamanta kurajninmanta reaccionanku. Chay runasqa mana parlay atinchischu jaqay runasman, paykunaqa rumi sunqu kaspa jinanku, imaynatataq paykuna juchasnin, imaynamantataq juchasninkuta paykuna taripay atinkuman, ñuqa chayta willasani. Kay nisqa Bibliapiqa, kayqa historialla kaspa jinan, jinapis askha imas tiyan, mana ñuqanchis entiendenchischu, chiqatapuni. Señor juchamanta urqhuwan, ñuqanchis chay Señor Jesuspi creenchis chayqa qayllaykunchis Señorman. Chanta sunquyqa palabrata ñawirinchis, parlanchis. Chanta sunquy qayllaykun Señor Jesusman. Sunquypiqa Señorpaq sunqun jamun, Jesusman yaykun sunquy, jina pisimanta pisi astawan qayllaykunchis, astawan Señorman rijch'akunchis. Chayrayku wakin kuti mana allin imas riqsinallachu kashan, o allin cargota riqsiy, chaymanta riqsispa wajpi ñuqanchis Señorman qayllaykunchis chay imataq kaypi allin kashan? Ñuqa uqsupar kani uj runalla, jinapis Señor Jesús pitaq kashanri? Mana niyta atinkichischu Dios nispa, Dios jatun atiyninwan. Dios jatun atiyninwan imata kay niy munan? Payqa tukuy imata yachan, tukuy imata ruway atin. Payqa uchikanta sunquy cambiakun Diospaq ladunman. Sunquy ujlla ruwakun Bibliaj ladunpi chayqa kusisqa kayku, ujlla sunquyku Diospa ñawpaqinpi ruwakun chayqa manchay k'acha kashan. Qankunaman nisqaykichis ujta, qankunajta uj sunqu, ujlla sunquykichis kashan Dioswan chayqa, tukuy ima Diospata qankunapi ruwakun. Kachunpis salvación, qankuna salvación taripaspa paganaykichischu karqa imatapis, gracia niqta, Diospaq munaynin niqta, Diospaq atiynin niqta, Diospaq samaynin niqta, Diospi kusikuy. Kay kawsayta kawsaspa qankuna cambiankichis manchay hatunmanta. Pastor Uqsuparqa askhata ñawirin kay palabrata. Mana yuyayniman churay atinichu kanpis, chiqatapuni ñuqa palabra riqsiq kani, yacharqani. Jaqay palabrataq sunquypi kasaqtin, entiendenkichischu? Paseoman riqtinku mana paykunaqa arrozllatachu apanku, apanku kimchita, meriendata, t'antata, misk'ikunasta. Qankuna mikhunkichis munankichis mikhuyta chayqa sunquyku ukhupi askha imas tiyan. Ñuqa presentanay tiyan Señor Jesusman. Wakin kutiqa runaqa juchasnin pampachan. Chantá juchasrayku ñuqanchis llakisqa t'aqasqa kashanchis. Pero Diospaj palabranta uyarispa pastor Ospanejta chay juchasqa juchas pampachanapaj kashan. Jinamanta juchasninchis pampachasqa kashan chayqa. Pero pastor kasqaymanta cheqatapuni ñuqanchis orananchis tiyan. Cheqatapuni Diosqa pikunachus jamunku iglesiaman waj sonqota qon. Rispa salón de cultopi uj phanita imanta chukusqa kashanku puñuy atiwayku nispa ninkuman wajkuna runaqa. Runas kaypi chukusqa kajkuna uj phani iskay phani cheqatapuni ñuqanchisqa jinapis runa ñuqanchis kay kawsayta kawsakushaspa Diospaj palabran uyarispa ah kayqa jina kashan ma jinachu kanqa ah chayqa palabra ay y Señorman qayllaykunchis chayqa imapis kachun qankunaqa orankichis uyarinchu manachu uyarin. Qankuna kawsayniykichispi manchay k'acha kayqa qhawarikun. Wakin kuti runas wajyamuwanku ah pastor waway unqusqa kashan jamunmanchu orapuway atinkichu wawaypaj qan nichu oray atinki nispa watuni. Mana payman kayta niy atinichu imarayku jaqay runaqa oran kanpis Señor Jesuspa ñawpaqenpi imaraykutaq payqa ma atinchu chayrayku ñuqa oraqtiy Señor bendice kay familiata graciasta qoyki graciasta qoyki tukuy familian salvacionta taripasqankurayku fe kay feqa wiñashan manchay k'acha kashan. Kayqa ujina kashan runa masis tukuy wawqe masis ujina kanku imaynamanta paykuna ujinanku wakinkunaqa cheqatapuni. Señor yanapajtin fe wiñan Señor yanapajtin kuy kay jaqay tukuy ima tukukonqa kay ventapi. Ñuqaqa rej kani iglesia uj iglesiaman primariamantapacha ñuqa rispa mana palabrata yacharqanichu. Kayta ñawirispa maschaykorqani. Ashkha imas tiyan imachu ujnin kaj kayqa kashan Señor Jesús wañun juchasniyrayku. Wañun juchasniyrayku jinata t'ukurinchis. Uchikata t'ukayrinchis kaypi chayqa tiyan juchas tukuy imata allin yachanqa Señorninchisqa Señor Jesús wakin kuti waturiyku imachus kasqanta chay zapatosniyuq ni fu ni fa. Señor Jesuswan khuska tiyaspa manchay graciasta qoyta munani ashkha imasmanta. Mayqenta astawan jatun kaj kashan kaypi qhawarisqay. Wawayta qhawaspa masniwan paykunaqa amigosña kanku. Ñuqa edadniymanta kajkuna mana paykuna machuyankuchu imarayku qankuna machu kanki mana willasqaykichu qanwan ma uyariwasqankuchu cuentatapis qoku chay. Jinapis. P'unchay ñoqa munasunman riyta chayqa wañuchikunanchis kanman mana razón kanchu suicidakunanchispaj mayk'ajpis kachun wiñay kawsayman ripusaj chayqa mana uj jinachu kashan promesa Bibliamanta tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu mana chayqa Cristo Jesusnejta chay redencionninpi Ashkha kuti juchaykorqani Jesús tukuy juchasniyta pampachin chaymantapacha niwan justo kasqayta mana ñoqa jayk'aj llakuychu. Qankunarichu imatapis mana allin ruwarqankichu? Ay, ñoqa ruwarqani, pero Señor Jesús yawarninwan pichawan. Ujqa uj runaqa amapis ashkha tiempotachu tiyachun pachaj watata qayllarpis kanman jina karqa chay wiñay kawsay reinopi ñoqa chayman. Cheqatapuni yachachiwanchis palabra nejta. Palabrata rejsin chayqa kay runas rejsinku. Chaymanta nisqanku servicioman participasqankuta. Uchikantawan Señorpaj sonqonta yachaspa Señor Jesusqa ñoqaqa imaynatachus Señor munan chay nejman ñoqa jinata kawsakusaj chayqa bendeciwan, gracianta qowan y munayninta qowan. Tukuy tutantinpis imata niyta munayman nichá willayta atiymanchu. Ñoqaqa mana pipischu kani. Jinapis pastorpi tukuni mana ñoqa chayta entiendey atinichu. Pastor Dick George sutiyoj pay salvawarqa uj p'unchay niwan ñoqata. Payqa makisninta churaykuwarqa fe kawsaypi wiñanaypaj. Kunamantapacha qan pastor kanki niwarqa. Jinapis ñoqa suyani mana pastor sutikunaykejta. Kimsilo jamojtenqa qan ñawpajta wañunki niwarqa. Mana ñoqayku jinatachu yuyaykachaj pero americanosqa kimsilo jamojtin usqhayta mana yachanichu imaynatachus Coreaman chayamunku. Qan kimsilo jamojtenqa qan ñawpajta wañunki niwarqa. Imaynapis kachun pastorpi tukusqaymanta predicani. Karqa runa salvacionta taripanku phisqa chunka jinamanta iglesiapi tukuyku. Chanta ñoqa ruwani sayaricherqani seminariota askha yachaqajkuna jamunku yachacherqayku paykunaman tukuy nejpi rej kayku predicaj tukuy k'uchupi kay suyukupi predicamuyku montosta orqosta mayusta kay Diospaj evangelionqa willasqa karqa. Corea del Norteman ma chayaykuchu atiykumanchus riyta chayqa chaymanpis predicamuykuman kay evangeliota. Waj suyusman rispa Estados Unidospipis askha kutita predicayku kay evangeliota campañasta ruwayku kay jinata waranqa runas chayamunku kay palabrata uyarinankupaj tukuy kusisqa kasarqanku jinamanta juchasninkuta pampachanku. Mayqen suyumanpis ñoqa rini jinata ruwasani. Runasqa mana allin yachankuchu. Paykunaqa cautivasqas kashanku kawsayninpi kunankama kay kawsaypi kawsaspa. Ñoqa phisqa chunka pusaj chunka watayoj kashaspa wañunaykama ñoqanchis runapi t'ukurisun pero runas ma t'ukurinkuchu. Ñoqa wakin kuti t'ukurini chayqa ñoqaqa jina sonqonchis mana kayqa uj munasqaman jinachu llojsin. Uj munan chayqa ma kikinchis lluqsin. Piwan ñuqanchis tinkunchis? Señor Jesús munakuwanchis. Payqa juchasninchista q'ipirikuspa crucificasqa wañun. Imatataj nin Bibliapi? Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Ñoqanchisqa juchallikunchis, llullakunchis, sajra imas ruwanchis. Jinapis Señor Jesusqa munakuwanchis. Y redención ninejta Cristo Jesuspi salvanawanchispaj. Señor Jesuspa sonqonta rejsispa creesllapa. Juchasninchisqa pampachasqa kashan manchay k'acha kayqa cheqapunichari. Kunan mana yachankichischu doctorqa nin Nisinu kinsa p'unchaytapis pasanmanchu chay niyta munan kinsa p'unchaypi wañusaj. Ñoqaqa mana infiernoman riyta munaymanchu hinata hayt'aykachashanku. Mana hayk'aq ninichu runataqa Jesuspi creenankupaq. Ñawpaqta nej kani Jesuspi creey nispa. Jinamanta Jesusmanta parlaj kanchis, Jesustaj jamun. Kaypi sumajmantapuni kashan. Pay wañun crucificasqa. Señor Jesús imaraykutaj crucificasqa wañun? Arí. Allinyachinanpaj tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Jesucristopi kasaspa chay redencionqa Cristo Jesuspi kasan. Runasqa ñoqanchisqa qhasillamanta k'acha yanapayninrayku cheqan runaspa qhawasqa kanchis. Señor Jesusqa ñoqanchisrayku castigota jap'in. Jinamanta redencionninta qowanchis. Chayta feywan jap'in chayqa chayman ninchis Jesuspi creenchis. Jesuspi creen chayqa tukuy juchas qankunapata Señor Jesús mayllasunkichis. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnata juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Señor Jesusqa juchamanta kacharichiwanchis. Niyta munan t'ajsasqa kasqankuta q'alamanta manchay k'acha kayqa kashan. Chay ratupi kusisqa kashanchis. Gracias, graciasta qonchis Señorman. Señorqa tukuy juchasninchista pampachan chayrayku graciasta qonchis. Kunanqa ñoqa kawsakusaj Señorpaj, Señorpaj kay evangeliota predicasaj. Mana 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 janaj pachaman rinkichischu mana ñoqa predicasqayraykuchu. Mana chayqa janaj pachaman risun chayta kaypi sut'ita nisawanchis qhasillamanta ñoqanchis janaj pachaman Señorpa ladoman risun. Entiendenkichischu kayta? Runasqa ma yachanichu ocupasqa kasani mana interesakunkuchu ocupasqapis kashanku paykuna yachaqananku tiyan juchaninku pampachasqa kasqanmantapacha jayk'apis kachun jayk'apis wañusun ñawpajta infiernoman mana salvacionta jap'ispa riyman karqa pero sonqoy ukhupi kusisqa kasharqani. Mana tarinchischu redencionta ni qolqenejta ni qorinejta chayqa chinkarillan. Qorita qolqeta jaywaspa Santo Señorninchisqa llawarninnejta ñoqanchista taripanchis juchanchis pampachasqa kananta. Redención, redención, Señor Jesús juchasniyta pampachan. Tukuy juchasniyta. Aleluya. Jinata uj simillapi kayta takiris. Juchasninchis pampachasqa kashan. Cheqapuni chari jinapis Ujinachakama janaj pachaman rinapaqa mana infiernoman riyta munanichu. Jamuy, jamuy, jamuy. Uyariway niraj rishaspa, niraj wañushaspa uyariway. Entonces ñuqanchis palabrata payman willanchis, chayrayku paykunaqa kusisqa kusisqa churakunku, manchay kusisqa. Tukuy runas infiernoman sanku y paykuna nisanku. Paytaj nin, ah, juchasniy pampachasqaña kashan janaj pachaman risaj. Ah, pitaq rin janaj pachaman? Mana ñuqanchis rinchiraqchu, jinapis Señor Jesús Diospaj wawanqa payqa Dios kasan. Señorpaj palabran paynejta ñuqanchis palabrapi creespa paynejta risun. Jesuspi creespa imapi cambianiri? Sonqoypaj sayaynin ujina karqa. Ñuqa chayrayku sincero kani. Mana llakisqachu kashani nitaj waqanichu wañuypa ñawpaqenpeqa. Q'aya paqarin tinkukusun ñuqa ripusaj ñawpajta. Mana yachanichu zapatiyuqchu kasaj, goma zapatiyuqchu kasaj janaj pachaman imaynatachus risaj mana yachanichu, trajeasqachus risaj, allin p'achallisqachus risaj chayta yachani, mana yachanichu. Ah, ñuqanchisqa mana Bibliapiqa ni p'achamanta ni zapatomanta parlanchu. Ni imapi rinanchista janaj pachaman ma chaymanta parlanchu. Pero juchasninchis pampachasqa kasqanmantapacha ñuqanchis llimphuchasqa kanan tiyan juchasninchis janaj pachaman rinanchispajqa. Imaynamantá juchasniy pampachasqa kanmanri? Chay juchasma chay chaypi t'ukurillapa chayqa libre laqha ukhupi kashan. Señor Jesusqa chayta mayllajtin mana imapis kashanchu chayqa ch'ampaqa. Chayrayku Señor Jesusqa Dios kachamun Señor Jesusta jinamanta castigota jap'ikun juchasninchirayku saqewanchis astawan llimphu rit'imantapis. Jina mana juchasninchis pampachasqa kashan ni qori ni qolqe niqta chayqa chinkarillan. Señor Santoqa Señor Jesús Cordero llawarninnejta ñuqanchis redencionta taripanchis. Señor Jesusqa llawarninnejta crucificasqa kashan. Ñuqanchis tukuy juchasninchis pagasqaña kashan. Redención, redención. Señor Jesús juchasninchista pampachanña. Aleluya churaykunchis chayman cheqapunchari. Jinata takiy munanchis. Señorqa juchasninchista pampachanña. Aleluya niyta munan kusisqa kasqa kashan. Aleluya uj similla khuska alabananchis tiyan. Llawarninnejta redimisqa kanchis. Wakin runasqa ñuqa ñawpaqeypi hatun hatun hatunman qhawakunku mana ñuqa ima envidiatapis qhawanichu chaypiqa ñuqa janaj pachaman ripusaj kay uj cheqapuni kashan. Ñuqa risaj salvación jap'isqayrayku. Y juchasapari mana janaj pachaman riy atinchu pero juchasnin pampachasqa kan chayqa tukuy ñuqanchis janaj pachaman riyta atinchis. Ñuqa janaj pachaman risaj mana yachanichu kaychu wañunayta pero Señorpa graciannejta Señor Jesucristo llawarnin nejta ñuqa janaj pachaman risaj. Chayrayku hermanosta iglesiamanta ñuqa kayta yachachishani. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku. Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Justificasqa mana juchasninchis kanñachu, ni imata qospa tukuy juchasninchis llimphuchasqa kashan. Chayrayku ñuqanchis Jesuspi creenchej imapi creenchisri? Señor Jesús ruwasqa allinta unqusqasta sanuyachisqa mana chaytachu nisan. Kaypi sumajmantapuni kashan payqa juchasninchisrayku wañun. Redención juchamanta kacharichiwanchis. Señor Jesús juchamanta kacharichiwanchis. Aleluya. Khuska Takirisun. Llawarninnejta taripanchis redencionta. Señor Jesús llawarninchisnejta wañun llawarninta t'aqaspa jaqay llawartaj tukuy juchasninchista astawan yuraj rit'imantapis saqerpayan. Chayrayku ñuqanchisqa mana Kay pachapi jinachu parlashanchis, qankuna suwanki chayqa juchasapas kankichis. Janaj pachapeqa tukuy juchasninchis pampachasqa kashan, chayrayku nin llawarninnejta taripanchis redencionta. Ñoqaqa Uj winkusqa kashan chayqa doctor nisonqa chay uj phanipi qan wañunki janaj pachaman rinki chayqa chay uj phanipi llakikusunchu wañuspaqa janaj pachaman wiñay kawsayman ripusunchis. Diosqa Turismota saqewasun janaj pachapi ruwayta chayqa tukuy Señor Jesuspi creenqanku. Mana qhawajkuna creenku chayqa chay benditos kanku nin. Mana ñoqa janaj pachaman rinirajchu, pero mana riy atinirajchu. Pero uyarinchis mana kanchu pipis rejqa chayta willanawanchispaj. Mana allinta ñoqa kayta yachanchischu. Pero kaypi cheqatapuni kasan Dios munakuwanchis. Mana ñoqanchista infiernoman rinanchispaj, Señor Jesús jamuspa wañun crucificasqa jinamanta juchasninchista pampachan y chayrayku ñoqanchis janaj pachaman chay Diospaj reinoman riyta atinchis. Chayrayku ñoqaqa arí, janaj pachaman rispa ñoqa risaj vanguardiapi, ah ñoqa Diospi creeni. Señorpi creespa Ñawpajta kay pachalla karqa ñuqanchispaqqa, pero Señor Jesuspi creespa chay reino celestialqa pisimanta pisi ñuqanchis chayta riqsiy atinchis. Chayrayku tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Señor Jesusqa cheqatapuni juchasninchista pampachan, chayrayku mana ni uj juchanchis kanchus. Chayrayku justos ninchis, justos kanchis. Chayrayku niwanchis tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Señor Jesusnejta juchasninchisqa astawan yuraj rit'imantapis yurajchasqa kashan. Ñoqaqa ñawpajtaqa waj chajrasman yaykuspa manzanata kakita suwaspa mikhoj kani. Pero chayrayku ñoqa Bibliata manchay ñawirej kani, jinamanta taripani kayta tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Kuna ñoqa kurajña kani, ñoqa wañusaj chayqa ma importawanchu janaj pachaman ñoqaqa ripusaj. Chayrayku manchay gracias qoni. Munasqa wawqe masis, qankuna chawpipi kanchu mana juchasnin pampachasqa? Kanman chayqa ñoqaman willawaychis, chantapis willay atiwajchis diáconoman, pastorman. Imaynamantá juchas pampachasqa kashanri jinata watunaykichis tiyan chayantaqa qankuna juchasniykichis pampachasqa kashan Diospa graciannejta, Diospa bendicionnin, jinamanta taripay atinkichis misericordiata. Chayrayku gracias qonchis. Mana ñoqanchis chayta taripanchischu redencionta ni qori ni qolqe nejta chayqa chinkarillan. Mana chayqa Señor Santo nejta, Señor Diospa Cordero nejta, Señor Jesús nejta ñoqanchis juchasninchis pampachasqa kashan. Manchay k'acha sumajmantapuni kayqa kashan. Chayrayku iglesiaman jamuspa Ñoqa graciasta qoykichis iglesiaman jamusqaykichisrayku. Qankuna creenaykichis tiyan chaypi. Mana allin yachanki chayqa pitapis watuychis. Imaynamanta juchasninchis pampachasqa kanmari? Señor Jesusqa crucificasqa wañuspa, Jesusqa mana paypa juchanraykuchu wañun, mana chayqa juchasninchisrayku payqa wañun. Chaymanta tukuy juchasninchis pampachasqa kasan. Imatá ruwanay tiyan? Creenallayki tiyan Señor Jesús juchasniyki pampachasqanta. Creesllapa fe nejta juchasninchis pampachasqa kasan. Jinata nisan palabrapeqa. Ñoqapis kurajña kani. Ñawpaj watastaña ñoqa juchasniy pampachasqa kasan. Ñoqa ashkha runaswan tinkuni. Wakinkunataj wakin runas predicajtiy niwanku, ocupasqa kasani, ocupasqa kasani ninku, jinata ayqekunku ñoqamanta. Wakin kutitaj palabrata uyarispa, mana ñoqa waj imata yachanichu, jinapis tukuy sonqoywan ñoqa willani imaynatachus Señor Jesús juchasninchirayku wañusqanta. Kunanqa cuentani tukusqaña kasan, junt'asqaña, tukuy juchasninchis pampachasqaña kasqanta, tukuy juchasninchis pampachasqaña kashan Señor Jesús nejta. Chay fe kapuwanchis Señor Jesuspi creenanchis chayqa Señor Jesuspaj llawarin nejta juchasninchis pampachasqa kasan, chayrayku santos kanchis. Qankuna chawpipi qankuna chawpipi ujllapis kanchu, uj runallapis mana juchan pampachasqa kajqa? Kan chayqa hermanosta iglesiamanta waturichis, paykunaqa nisonqachis imaynamantachus juchasniykichis pampachasqa kananta. Iglesia kananpi imata kashan kaypi allinmanta mana congregallanchischu, mana chayqa willanchis imaynamantachus juchasninchis pampachasqa kasqanta. Jina pisimanta pisi ñoqanchis chayta willasanchis. Kanmaraj chay uj mana juchayojllapuni kajqa tiyan evangelistas, tiyan diáconos, paykunata watuspa juchasniykichis. Cheqatapuni runaqa tatawan, wawawan, wawakunaman, runa masisninwan kanman chay conexión chay runaswan chayqa imaynamantachus juchasninchis pampachasqa kananta chay runasman willaychis. Janaj pachaman rispatajrí, maypi kashan runa masi, ma jamunchu, ama jina niychischu. Mana chayqa juchasniykichis pampachasqa kashan chayqa tukuy juchasninchis pampachasqa kashan. Señorpaj gracian nejta ñoqanchis janaj pachaman riyta atinchis. Pichus janaj pachaman riyatajrí? Riy atiniña, qanma riy atinkichu, ma jina niychischu. Predicaspa kay evangeliota waj runasman paykuna salvacionta taripanankupaj, paykunapis janaj pachaman riy atinankupaj. Jinata pisimanta pisi qankuna niychis, pastor kaspapis ñoqa paykunaman niyta atini, predicanejtapis ñoqa parlasani kayta. Jinapis Señor Jesusqa creespa pay wañusqanta juchasninchisrayku, jinamanta juchasninchis pampachasqa kasqanta, chayta yachaspa Señor Jesús pay jap'erqa castigota ñoqanchis nejta, jinamanta juchasninchis pampachasqa kasan cheqatapuni. Ama qankuna phiñasqa uyata churaychischu, mana chayqa kusi uyata. Wañusaj chayqa janaj pachaman riyta atini. Pero kuna ama wañuchikuychischu usqhay ripunkichis chayqa. Mana chayqa chayqa mana Señorman gustanqachu. Mana chayqa Señorpi creespa kusiywan jinamanta juchasniykichis pampachasqa kayqa manchay k'acha glorioso kasan. Khuska kaspa kay phanipi kusisqa kaspa ñoqa munani munanakunaykichista, qhawakunaykichista ujman jinamanta janaj pachaman richis. Jina kayta tukusunchis, askha pachi qoykichis.